Mubelengela bakumfwa pali kano akashita, mwe baisula ifitunshi shenu kuti mwingaba bakumfwako ubushimikilo ubu. Pali kano akashita tatulacita ifintu ifili fyonse, twalaba abakupepa. Lelo nomba tungomfwa amashiwi Lesa yantu atupekanisha ukuti twiba abakulanda ifili mukati ka mitwe yesu, lelo tube abakulanda ifili mu cipingo. Kanshi ndepepa. Kabumba Lesa, nakutotela pa fyo wansungilila umutende. Leka icebo cibe icakosa umwabela uluselo lube ne cikuuku cobe. Amen. Ica ntanshi ndebelenga ilembelo lyandi muli, muli, muli Acts chapter 17 verse 11. Milimo ya Batumwa chapter 17 verse 11 aiti, Abo bene bali abakankala ukucila balya aba mu Tesalonika, ico bapokelele icebo no, no kucankwa konse balefwayafwaya mu malembelo akasuba no bushiku, beshibe ifi fintu nga efyo. Abena Tesalonika, Paulo alanda ukutila baba bakankala. Abena baba bakankala mulandu nshi? Bapokelele icebo no kucankwa ku mitima yabo, cafika mukati ka mitima yabo. Ni cinshi cacitike? Balefwayafwaya mu malembelo. Paulo nga ashimikile icebo, baleba abakuya mu kufwayafwaya mu malembelo ukumona nga ca kuti efyo. Kanshi imwebo na ine bonse twakwata kweba ati kashimikila nga ca kuti aleshimikila ku ntanshi yenu, lintu baleshimikila, te musalula iyo. Tulingile natukwata na fwebo Bible, tulebelenga tumone nga ca kuti efyo. Tibaisa tweba ukuti Yesu Kristu lintu bamwikete, bamwikete no mushanga wa fwaka ku kutwi. Tatwakakane iyo. Mulandu nshi? Mulandu wa kweba ati tatulebelenga ifyo batweba, ifyo fye na basosa ni ba pastor, ba reverend, ba pa, ba papa, ba pastor basosele. Kanshi ico tulingile twacita ca kweba ati lyonse ilyo kashimikila aleshimikila, tufwile twaikala tulelemba no kuya mu kubelenga ku mayanda yesu, ukumona nga ca kuti e fyo kashimikila acilashimikila. Kanshi na nebo nkonkeni bwino nga ca kuti nabelenga, na imwe mulingile mwakonkamo, na imwe mulebelenga. Kuti mwacita pause, mwabwela mwabelenga, mumone nga ca kuti e fyo, nangula mwalemba pamo, kumona nga ndemilufya nangula fili fishinka. Let the Bible and the Bible alone speak itself. Lekeni fye icipingo ne cipingo ifine fyeka fisosele. Batweba ati bali abakankala. Epo tatulayo kutali, ndefwa ukuti nga baba kubelenga mulembelo Yeremia, Jeremia chapter 8 verse 7 aiti shani? Yesu kuti kabaso wa mulwelele wena aishibe inshita shakwe ishalingwa, kabili icipele na kamimbi ne ngoli fisunge inshita ya fiko ya kwisa kwa fiko. Lelo abantu bandi tabaishiba ubupingushi bwa kwa Yehova. Lesa nga paliba icibumbwa ca mushupa pano pe samba lya calo, muntunse, imwebo na inebo, efyo twaba abakushupa Lesa. Ni cinshi andile ici? Ifyuni ifya mu lwelele fyaliba ifya kwishiba inshita ya fiko. Mukamona pa ng'anda mwaliteka inkoko, nga ca kuti fye akasuba kawa, inkoko ifwile yabwelela yakwingila mu ng'anda. Tamwakayebe ati iyo mukaye mukwikata inkoko icili ileangala ubushiku, teti mufisange ifyo. Inkoko, ituni balanda twaishiba inshita ya fiko, fyalishiba ifi. Nomba umuntunse eo wabumbile mu cata ca kwa Lesa, ine, imwebo na inebo, efyo tushaishiba inshita sha bupingushi bwakwe. Kanshi nga twingaba abakwiluka ifyo, ninshi twaishiba pantu tuli. Umutwe uo twalasambilisha, uo twalasambilila mu bushiku bwa lelo, ulefuma muli Mateo chapter 24 verse 36, uletila, efyo cali mu nshiku sha kwa Noah, as it in the days of Noah. Efyo cali mu nshiku sha kwa Noah. E mutwe wesu uo twalaba uwa kusambililapo tumfwikishe. Ukulingana na Mateo chapter 24, Mateo chapter 24, Apa ni Yesu Kristu alebapeela ama signs ya kupwa kwa calo, efyo bengaba abakwishibilako. Abapeela ama signs ya kwishibilako mu kupwa kwa calo. Nomba mu verse 36 abeba, ni cinshi twalasangapo apa? Twesa mu verse, verse 36 ukwisafika mu verse 38 ati, lelo ulwa bulya bushiku na kashita kalya takuli uwaishiba nangu ni bamalaika nangu, nangu ni bamalaika ba mu mulu nangu mwana kano Tata. Ifyo inshiku sha kwa Noa shali, efyo kukaba no kwisa kwa Mwana wa muntu. Pantu ifyo cali mu nshiku sha kwa Noa, pa nshita ye lyeshi abantu balelya no kunwa, baleupa no kuupwa ukufika pa bushiku Noa aingile mu cibwato, kabili tabaishibe, tabaishibe, yasukile ya ilyeshi lyaisa no kubasenda bonse, efyo kukaba no kwisa kwa Mwana wa muntu. Natotela mukwai, mwe bacilankonka. Balanda ati ukwisa kwa Mwana wa muntu kuli ni Yesu Kristu. Kukaba nge nshita nge fyo cali pali Noa. So twalasenda umulumbe wa kwa Noa elo twise tuciteko compare na ifwe pantu twikele. Batubako ifintu fibi finga fitatu balelya ba balelya balelya balenwa baleupa no kuupwa ifili 4 e fyacitike pa nshita ya kwa Noa. Natotela mukwai. Pa nshita ya kwa Noa, abantu balanda ati balenwa no kulya no kuupwa. Pa nshita ya kwa Noa, nga mwabelenga Genesis chapter 6, Lesa abantu pa nshita ya kwa Noa pali abantu ama antediluvians aba basumine ukuti Lesa wena takwaba, Lesa takwaba, tabasumine muli Lesa. Bacindikishe bashimapepo, bacindikishe amasambililo, bacindikishe aba fyuma. E bo bacindikishe pali ilya nshita, tabacindikishe Icebo ca kwa Lesa no kumfwa ukuti ifyo Icebo ca kwa Lesa casosa. Nga mwabelenga chapter 6 ya kwa Genesis, nga cati mwabelenga chapter 6 mwalasanga Lesa ku mutima kwakwe kwaisula icipyu. Nalamipeela ifi fintu fimo ifyakweba ati lyonse uko mwasanga ukuli ukunwa e kucitika imembu ishi. Ukuli ukunwa ekwaba ukwakwisa konse uko mukomfwa ama kitchen party eko mukomfwa ati kuli ifya kulya ifya kunwa ubucende tabubulwako. Elo babela nkenenshi ukuupa no kuupwa. Ubucende tabubulwako ukwipayana kulasangwa nuko kuli iki ukuli ukunwa. Ukunwa e ntendekelo mba yamba ukucita shani iya lubembu. Balanda ati nga cakweba ati tulenwa efyo tulelya e fipange nshi amatontonkanyo. Kanshi nga cakuti nebo nanwa ubwalwa nanwa ifintu ifishiyene fiya fyalaonaula kampingu wandi efyalenga kuti ne membu shimbi shibe isha kwingilamo. Nomba twilaba icilangililo Yesu Kristu cintu atupele, efyo shali pa, efyo cali pa nshita ya kwa Noa, efyo cikaba na pa kwisa kwa Mwana wa muntu. Kanshi ninshi baletuba shani? Na pali ino ine nshita abantu balamba, balalabikilwa ku fya calo, ukunwa. Abantu ino nshita natulabikilwa mu fya kunwa, nwa, nwa. Ilingi line efyo tumwena amalwele nayafwilisha mu kati ka mibili shesu, mulandu ne fyo tulenwa ne fyo tulelya. Cimbi ni cinshi? Balenwa, bale, balenwa no, balenwa no kulya. Imwe ifya kulya icalengele pa nshita ya kwa Noa ati ama antediluvians abaikele pa nshita ya kwa Noa baambile ukusumya umulopa wa finama ukuti balelya ukulakakaula inama ukula ukula baishilesanguka abankalwe. Icilangano ningamipeela balabepaye ng'ombe nga cakweba ati babepaye ng'ombe nga bakweba ati naisa nkukome nga cakuti waikala ulemona kwati aleyangala ukesasanga ati mukasanga ati bankoma bamikoma mulandu nshi imitima shabo shaba ishakaluka ati na bena bakalwike njinshi baikete no kwambukula ifyakowela pa nshita ya kwa Noa ninshi ifi ifyasanguka tafilasuminishiwa umuntu tasuminishiwa ukulya inama balelya fye Nomba ilyo tabalabapeela ifya kulya, bena bali bankalwe, bamba ukwipaya inshi ifinama, bamba no kulalya ne fya kuwela kumo. Kanshi twishiba na pali ino ine nshita twikelepo eko bali eko, eko tuli fwe balelya ifintu ifya kuwela. Bible atupeela fye clear nanke nga mwabelenga Leviticus chapter 11 mwalafisanga ifilesa ifya kulya fintu apele kunshi ku muntunse. Natotela. Cimbi ni cinshi? Ati baleupa no kuupwa. Ino nshita ifyupo nafisaluka. Ifyupo nafisaluka. Ino nshita abalumendo nga, nga pano pantu mpene uno mushinku, nga ca kuti fikaba fye akasuba kawa, mwalabasanga ninsa bali mu musebo mu fimuti. E fyo baisa teti mufisekeleshe, teti musekelemo. Tuletontola Lesa icipyu ku mutima wakwe. Twilaba, icintu conse caliba calikwata inshita. Elyo twilaba. Nange Lukala Milandu atuba chapter 1 verse chapter 1 verse eh yailembelo. Bible yatuba kuti fyonse Lesa atemwa ukubwesha icalipo. Icalipo e cikabapo kabili icilipo e cikesabako na ku ntanshi. Kanshi fyonse twishibe ukuti ifyacitike ku nshita ya ku numa e fyo Lesa ali no kubwesha. Lesa takaletepo icipya iyo. Kanshi ifi tulemona ati amafashoni nakula, namwisa amafashoni mu calo te kuti elo yabalilapo. Ah ah. Eko fyali kale but ifi tulefima kwali ni cinshi? Ni latest. Amafashoni pali ino nshita tufikilepo, amafashoni nayawamisha kuli ifwe nga abaKristu. UmuKristu, Bible yatweba ukuti shani? Tube abakupusanako na bena fyalo. Nga twaba abakupusanako na bena fyalo, umwina fyalo ali no kupilibuka ukupitila shani? Mu mibele shesu. Bambi tatwakebe na maBible ukuya mu kushimikila, ah ah. Bambi imimonekele intu tumonekela mu fintu tufwala fikalanga ati umuKristu bushimikilo bwe. Kanshi twasanga ati pa nshita ye lyeshi abantu bacindikishe nshi? Bacindikishe bashimapepo, aba fyuma, aba fyuma abakankala. Tabacindikishe Lesa, ama antediluvians. Kanshi na pali ino ine nshita natucindikishe ifi. Ino nshita nga tausambilile, nga taukwetepo finso, nga tauli umukankala, inshita pali efyo uli, nangula ni mu filonganino ino nshita, ifyo nafyamba no kulakonkwa. Mulandu nshi? Umukankala nga aisa kwisa mupela ne cipuna bamupela sofa ikaleniko apa. Uwafimweka no mulanda wa kuti ali na manga kuya muteka pakasaka. Ni mulandu nshi tucindikishepo ifyuma? Mulandu nshi twacindikishapo ifyuma ukucila Lesa? Tulingile twaba abakutina Lesa. Twilaba ifyo cali mu nshita sha kwa Noa, ifyo shili no kwisa mwisa mu nshita shino isha kwisa kwa kwa Yesu Kristu. Twilaba nga cali twamona ifyacitike pali Noa, efyamba ukucitika na pali baifwe. Tulingile twashiba ati ukwisa kwa kwa Yesu Kristu kwapalamina. Fimbi ni finshi Lesa apela kuli Noa? Atentemuka, amona lintu abantu bamba ukufula pe samba lya calo, amona ukuti ulubembu lwila lulekulilako fye. Ala, kanshi nga ca kuti abantu bamba ukufula pa calo no lubembu lulekulilako fye, ifyo kwena fishinka. Mulandu nshi mu matauni muno twikele, mu matauni monse muntu mwikele, nga ca kuti mwaba mu matauni mwalasanga ati ulubembu lulecitika no lulecitika mukati mu mishi tafyabe fimo fine. Mulandu nshi ukufulilya abantu ne membu shilafula? Amatontonkanyo yayapusana, ifyo twapusana pa finso, efyo twapusana nishi ne mitima, no lubembu lulafula ukufulilya abantu. Kanshi twasanga ati pa nshita ya kwa Noa elyo ankani abantu bambile ukufula, elyo no lubembu lwatashani lwamba ukukula. Nomba Lesa apeele inshita kuli Noa, asanga ati Noa e walipo fye umulungami pali ilya nshita. Nomba twilabako bali na bambi abalungami balifwile. Nomba pali ilya nshita Noa asangwapo fye umulungami eka naba ng'anda bakwe. Bushe na ifwe twalaba pe bumba lya kwa Noa, nangula twalaba pali ili bumba ilisangilwe ilishiletina Lesa? E pali iyi nshita Noa wasangwa umulungami, e wasangwa umulungami mu menso ya kwa Lesa. Mumfwe, Noa bamupeele inshita nomba ati pa mulandu wakuti ati niwe wasanga umulungami, panga icibwato inshiku nomba ku muntu nsa inshiku shinga 120, 120 years eyo Lesa apela ku muntunse ukuti engacita shani, engaba uwakwikala iyashala ifi e grace period, ukuti umuntu engaba uwakwikala muli 120 years. Umuntu nga cakuti alapila pali iyi nshita, nakwata chance yakuti engesa ingia na mu bwato no kupusuka. Noa bamweba ukuti amba ukupanga ubwato. Noa amba ukupanga ubwato. Noa alyambile ukupanga ubwato, alebila ne mbila nsuma, alepanga ubwato, alebila ne mbila nsuma. Lelo abantu balefilwa ukumfwa ku mbila yakwa Noa. Mulandu nshi? Bati nga cakuti baumfwa icebo cabapita. Kwena icebo cileshimikila Noa cabe icakufika mukati ka mitima shabo, kuya kuli bashimapepo. Ayi bushe kwalibapo imfula pa calo? Ati ifyo balelanda Noa napena. Takwatala kubapo imfula pa calo. Bushe ine imfula ni cinshi? Baya ku basambilila na bena kwabeba ati isho ifyo balelanda ifi tafyatala fyumfwikanapo. Nelyo line nga ca kuti batweba ati inshita naipwa Yesu Kristu kuti aisa, kwisa bashimapepo ino nshita ebaleya mu kutuba ukuti iyo balemitiinya fye. Amasambililo yaya mu kutuba ati iyo icalo teti cipwe nomba line tuciliko. Nomba na mafashoni yali yalewaminako fye nomba no kulakulilako fye amanda. Mulandu nshi tatuleishiba ukweba ati inshita shintu twikele? Bamwene kwati Noa nase shani? Noa kwati napena. Mulandu nshi tayatalile abilisapo imbila nsuma yakweba ati tabatalile abamonapo ilyeshi pali ilya nshita. Na nomba line ico twilaba, tatwamonapo icalo capwa, ico twilaba ico. Tukesa cimo ninshi inshita shani naipwa. Ati Noa aingisha na bantu bakwe ati bengata shani bengamba ukumwafwako ukubasa ubwato. Ati lintu alebasa, Alepapila ne mpiya ati abantu balyambile ukumfwa imbila nsuma, baleisa no kwisa, baisa icigumu, baisa baumfwa imbila nsuma, babwekelamo nga baya ku mayanda. Bashimapepo aba fyuma, nge fyo nsosele, baliya mu kubabweshamo ukuti ifi teti ficitike. Ico twilaba, nga twacetekela mu muntunse, tuli no kwisafwila pamo nankwe ulya wine umuntunse. Ati abashesumina amenshi nshali mu kanwa abalebakanya ukuti lyeshi teti lyese pali ino nshita. Takwabe lyeshi kabili teti kube. Awe tatwacumfwanapo ico. Ifyo twilaba ne mpela ileisa. Cileba kwati limbi kwanga nangula kwati kusekesha. Mulandu nshi? Apo bambile ukulanda ati Yesu Kristu ali no kwisa, Yesu Kristu ali no kwisa. Kale abafyalilwa mu fibambi no kufwa basuka bafwa. Bambi tulekulila mu fitwalisanga ilandwe ngeli. So lelo tuleumfwikisha tulingile na ifwe tuleposeshako amano. Titi casaba nga pa nshita ya kwa Noa. Ati Noa nomba amba ukukuula ubwato. Amba ukukula ubwato bapi 120 years ati balekula ubwato. Noa aingisha abantu akuti bengalamwafwako, balapanga ubwato. Mukupanga kwa bwato abantu balyambile no kulaisa fye n'abana bakwe, bayamba ukupanga ubwato, balepanga ubwato ati mpaka inshita ifyo teshani yasuka yapwa. Lilya inshita yapwa imfi ifyacitike, inshita yapwa. Nomba Lesa aeba Noa ukweba ati niwe namwaba. Umfweni verse 7, chapter 7 verse 1. Elyo Yehova atile kuli Noa, Patama iwe na ng'anda yobe bonse mu cibwato, pantu niwe namona umulungami pa cinso candi mu nkulo ino. E mashiwi twasanga apa: patama iwe na ng'anda yobe mu bwato, pantu niwe namona umulungami pa bankulo ino. Lesa alefwaya ukusangwapo. Pali abo alapunda abalungami, imwe alefwaya ukuti engaba uwakumisangapo. Pali abo alasanga abalungami, imwebo na inebo tulinge tube abakusangwa pali ili ibumba. Noa na ba ng'anda bakwe basangwa abalungami, e co babebele ukuti patama mu bwato. Aba abana mu ng'anda muletambisha tukatuni, amafyumu aya nkondo, tamwakengila na mu kati aka muulu. Uyo fine mulemutambisha amafyumu ya nkondo, efyo eli aleonaika. Satana alebombesha ukuti engaba wakonaula abana abanono. Mulandu nshi? Naishiba ati ku ntanshi aba bene bengesaba bashimapepo. So eco alebomba pa konaula abana abanono ukuti engaba wakonaula ing'anda. Mwafumapo mwaya ku ncito. Bamama na bena baya ku ncito iyo fine. Umwana mwamusha, mwamusha na bamedi. Aya amafunde yalikona na mafunde ya bamedi. Elyo mwabwela bonse ninshi namunaka. Kuya fye ku siti mwalatamba TV. Mwatamba TV umwana alekola fye ninshi amafyumu ya nkondo. Kanshi kumona abeni nga baisa. Umwana abula kamuti. Tushu, tushu, tushu. Mulandu nshi? Mu matwi yakwe, mu matontonkanyo yakwe, icilimo fye kwipaya. Ukwipaya umunani wakwe e cili mu matontonkanyo yakwe. Mukesa lelo tukesamona, o tukesamona abafyashi besu balepya, o mukesamona abana benu balepya kunse ya musumba. Mukalila, umwana akalila, mami, dadi nga mumfunda nga nshonaike pali ino nshita. Nomba mwalindekeleshe, muleba kwati imwe mulemwafwa, kanshi tamulemwafwa. Twishibe ifyo tulepeela abana, ifyo mulepeela fwe bana, nga fya kutwafwa nangwa te fya kutwafwa. Ati filemeka kwati fya kutwafwa, kanshi te fya kutwafwa, fya kutonaula. Muleba kwati muletumfwisha bwino. Noa e wasangwa ati nshi umulungami kuti iwe inge na bang'anda we mwisa mu bwato. Ewo basangapo umulungami. Ati Lesa uluse luntu akwatisha alundileko 7 days ukuti umuntunse nga cakuti engaba uwakulapila no kumfwikisha engengila mu bwato no kupusuka. Embi alipwa pa. Elyo tutwasika abanensu ukuti yo ukwingila fye mu bwato cali icayanguka na ifwe bene cili cilemoneka kwati mbi cilemoneka icakosa ifyo cilemoneka icakosa kuli baifwebo ifyo cali na pali bena. Pali ino nshita tukwete imibele nshi ya kubaka amafunde ya kwa Lesa, Ten Commandment, ne funde lya kwa Yesu Kristu mu New Testament. Elyo mulepunda ati ifunde lyalipwa, ifunde lyalipwa, ifunde nga nalipwa. Umwana nga cakuti amituka mwalaumfwa calamikalipa mulandu nshi? Atoba ifunde, yali ne funde mwati ifunde lyalipwa, ninshi mulesuminisha ukuti umwana engaba uwakutuka, ninshi mulesuminisha ukuti ubucende bwingalala pa ntanshi, ninshi mulesuminisha ninshi ukwipaya umuntu. Ino nshita nga cakuti bamwipaya kuti baya mukusanga mafunde yakwa Lesa baleya mukubomfya, baleya bamukotinye fye ukutila ifunde lyalanda ukuti wilaipaya. Nomba nga mwapunda ati bashimapepo nga cakuti bafula bakulapunda ati iyo ifunde lyalipwa, eco tulemona no lubembu lulelilako fye pa mulu, badi abacecezi elyo alefulilako fye. Kanshi twilaba ukweba ati pa nshita ya kwa Noa, Noa wasangwamo fye umulungami. Elyo twibepekwa kale twibepekwa ku bantunse ukuti pali ino nshita kwaba umulungami, ubo bufi, ubo bufi. Mateo chapter 5 verse 48 ati beni abafikapo nge fyo Shinwe wa mu mulu aba uwafikapo. Kanshi pali onse umushinga umukristu alingile ukufikapo, kuba uwafikapo nge fyo Lesa aba uwafikapo. Ati nomba inshita ya kwa Noa, inshita yafika 7 days, Lesa ebo aebele malaika. Aeba malaika ukuti engamba ukwisala icibi. Cali cileseko fye panono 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 cila bushiku ciye cileisalikwako. Noa naingila mu bwato. Elyo Satana aambile nomba ukutunka abantu, losheni moneni Noa. Kanshi mwamona ati Noa nafulungana. Epo aingilila mu bwato, moneni. Alingila mu bwato, imfula taisa. Ati bacitile imembu isho tabatalile abacitapo muli shonse inshiku. Balenwa nomba ulo ubucende bwailileko pa mulu. Ukunwa, ukulya ifishili fya kuliwa ku bantunse, bamba ukucitila kwembe membu, bali abankole no kwipayana abantunse. Pa nshita ya kwa Noa, among the Luvians, ati inshiku sheshileya, twilaba efyo cali pali Noa, efyo cili no kwisa pa kwisa kwa mwana wa muntunse. Ati ilyo cili cibi cile cileisalika, abantu baleyangala fya fine, bale baleyangala. Nefwe twilaba muli shino nshiku, ilyo inshita ipwile, nefwe tuposesha amano ku mangalo ya calo. O tuposesha amano mu kucita nshi? Mu kucita ulubembu lube lulewaminako na lwena, lube lulewaminako. Satana efyo aba, afwaya nga akusendenkanya, nga ayakusha mu lubembu, akusha kwena amo ati webo wafwile mu lubembu, elyo akusha eka. Ico tafwaya, tafwaya ukupya eka. Ati inshiku shile shileya, inshiku shile shileya, mpaka ubushiku ubwalenga namba 7. Cali napena. Ati ubushiku bwalenga namba 7, icintu caca shani? Caisalika. Ilyo cibi caisalika, imfi ifyacitika. Ati abantu nabekala bamwana Noa naikala mu cibwato naingila. Bena bashele kunse. Ati nga baleyangala baleyangala balenwa balenwa. Ati ifyo bambo ifyakali kumbi mu mulu kafi ikumbi lyafisha. Lye lyafisha mu mulu. Bamwe kumbi lye lile kula lile lile kule kumbi lyafisha kwa chambo kwisa mu matontonkanyo. Kwena limbi efilya fyasosele Noa when it is too late. Icibi nacisalika kale. Bakonkanyapo ati imfula yambile ukuloka, yeti nga yaloka. Ilelo katu cila umo na umo tapali uwaebele umunankwe ati efya fyashimikile Noa. Aa, cila umo na umo mumutwe calishile ukuti kwena fyaba fyalandile Noa fishinke, emfula ino walelandapo ati abantu bambile ukubutuka ukuya ku cibwato, ukuya mukupampansha pa cibi, "Noa, twiswileko, Noa, twiswileko." When it is too late, Noa nawe napundile ukuti, "Tenebo njiseleko, Lesa utumine malaika wakwe nokwisaisila ku cibi ici." Ncinshi Lesa acitile ici? Lesa nga cakuti umuntu onge engabika kwipususho ukulapususha abantu, nga kuti apususha fye balupwa fye bakwe nefibusa, teti alekonka pa mulandu nobulungami, ti alekonka pa menso. Noa nga alipuswisha abantu bakwe, nga alipuswisha abekashi bakwe muli ili nshita. Nomba ncinshi Lesa acitile fyo? Kubikako malaika uya ushilwesha pa menso, alwesha mulandu nshi? Nobulungami. Ati abantu balilile ukuya mukukunkunsha ku fibi, Noa aleya mukukunkunsha ku cibi. Noa taiswileko. Mulandu nshi? Te waiseleko, Lesa ewiswileko. Ati bonse bali abamano, abasambilila bonse bashona basumine ninshi amenshi cali ali mukanwa. Bambile ukubutuka ukusha abana babo, bambi balebasha abana babo baya mukufwembela impili apalepele kuti bengaba bapususha fye umweo wabo. Uwacisenda umwana amona cashupa, nomba nimupususha umweo wabo, umusha umwana ali nakulupila, umwana ashila mwisango, amenshi yeshi yalesa, yeshi yalesa, umwana aibila. Kanshi ati tulinge twashiba aba abafyashi mwe bafyashi limo fundeni fwe bana bulesa. Nga mwafunda bulesa fwe bana, cila umwe mwalingile ukusaimina mu mpingushi nawe bamusepela munandi ucitikile mu bafyashi kuti iyo ni bafyashi bani, ni bayoda, ni bapasta, iyo ni bareverend, iyo ni bapapa, ni banani. Inshita ilefika utabakabe abakukwiminina, cila umwe ali nokwimina. Bashili abana babo, twilaba inshita ilesa tukaba abakwimina cila umwe na mu bupingushi. Kanshi twaba abakumfa bwino ati iyo abafyashi bandi nebo ni bashimapepo, kanshi emo nkapusukila, ninshi tuleikopeka fye bufi. Tutingi twaita ncinshi kuba abakutyanya imyeo yesu elo inshita tailapwa. Ati mpaka Noa efyo icibwato cambile ukulaima, ati Lesa asuminishe utumfukumfuku twa menshi atwisula pano pesamba ya calo, atwisula muli babemba, twamba ukufuma, yamba ukufuma. Ati yalefompaula amabwe, ati amabwe nga yaya mu mulu, elesa mukuba kwisa mukwilika pa bantu mufana yawisa mu mulu namwena ileloka ilesa pa calo. Kanshi fyesa mukukumanina, yambi amenshi yalefuma panshi, imfula yalembile fuma mwesa mu mulu, fyesa mukukumanina ukwakubutukila takuli. Ati amabwe yambi ukuya mu mulu, ati nga mwabelenga amabwe te menshi fyeka yaipeye abantu, na amabwe yalishile ipaya abantu. Mulandu nshi? Eti nga yaima mu mulu yasa mukubafwanta abantu balya. Ati ilyeshi mpaka lyeisula fye abanini pa mampili ponse, empili shamba ukwibila mpaka bamba ukwibukisha icebo cintu baumfwile kuli Noa, ninshi inshita naipwa. Twilaba nakali atubalanka ne Amos chapter 8 verse 7 ukuti inshita ileisa elyo nkatuma icipope calo, te cipowe ca nsala ne cilaka, te cilaka ca menshi iyo, lelo cilaka ca bulungami. Kati insala iya kuli bumwe, lelo ni nsala nshi? Iya bulungami. Ati abantu bali nokufwaya icebo ukukifwa kukabanga, bali nokushinguluka, ndi nokufwaya icebo. Inshita nga cakuti yapwa, nga cati nshicipokelele icebo. Twilaba, tapaba uwaishiba ubushiku nakashita mwali nokufwa, tapaba uwaishiba akashita n'obushiku olwo Yesu Kristu ali nokwisa. But atupela amasanzi yakwibukukila nga filya cali pa nshita yakwa Noa, ifi cili nokuba pa ino. Nga cakuti twamona ati abantu bacindikishepo ukwangala ukucila Lesa, twishibe ukuti inshita shakwa Noa tashali, inshita yakwisa kwakwa Yesu Kristu naipalama. Nga twamona ubucindi bwile buleila fye pa mulu, twishibe ukuti inshita yakwisa kwakwa Yesu Kristu naipalama. Nga twamona uku noku bwabika pa ntanshi, ino nshita utubano tuli so wasanga ati umuntu alepepa fwaka nabonaika. Lesa nga ingasuminisha ku 10 years ukwikala ku ntanshi icalo, aba balumendo aba 18 ukuya ku ntanshi uku bakulamonekapo abakalamba ukucila abafyashi babo. Ni cinshi? Ubwalo kusanga ututobo twalifimba, kuyosanga umuntu wamupela kapu, umulumendo alekanka. Mulandu nshi? Nakuta ku bwalwa. Kandi tulinge twakwishiba ici, tulinge twashiba fyacali pali Noa, elo kuba pali Noa. Ecinshi Baibo pantanshi amakutuba ati umo ali nokwisa senda, umo ali nokwisa shala? Abakaba mucilime, umo akasenda, umo ali nokwisa shala. Kanshi nangu bantu bali pa bedi, atuba ati umo akasenda, umo ali nokwisa shala. Emukuti among'anda abafyashi bao twakwata babili, bamama nangula batata, nga cati bamo tabende mu bwanshiku bwakwa Lesa, bamo bali nokwisa senda, bamo bali nokwisa shala. Elo tulinge twata kwityanya imyoshi yesu, inshita naipwa. Naye kuti ukesafwa icebo when it is too late. Inshita nino ine iyakuti ngaba wakupela umweo wandi, umweo wenu kuli Yesu Kristu. Inshita nga yapwa, tatwakakwatepo ino inshita yakuti ngaba bakulapila. Ngapunda fye when it is, ngapunda fye, it is done. Ninshi nacipwa. Takuli ukulapila. Revelation chapter 22 verse 11. Mwalabelenga mwebene, ali no kupunda. Uwa umulungamile kabi umulunganile kabi umulungani uwafiko na wena ayo uwa atwalile mu fiko fyakwe fine. Umulungami na wena atwalile mu bulungami, uwa mushilo abe uwa mushilo. Kanshi inshita nga yafika twilaba. Ici ciye cilesaika na ifwe nomba. Pa nshita ya kwa Noa, ciye cilesaika panono panono panono. Okutesa mona ifintu fyamba ukucitika, ifintu ifingi fyamba ukucitika, ifinkunka fyamba ukupona fya muri Revelation chapter 16. Ninshi inshita naipa kuli fwe bambi. Tukamona abo twalekala pa ng'anda bamukutapula amenshi, basanga amenshi aliko mulopa. Nebo namutapula amenshi, mwamutapula amenshi, mwasanga fye amenshi ali fye niwile bwente mulopa iyo. Twishiba ati inshita nacita shani naipwa. Cho inshita tukwete ni yakutyanya imyeo shesu. Natotela mukwai.